Шумбрат уледе ялгат, шумбрат уледе эрзят. Мартонк одов мон, Боляень Сыресь. Кортатано течи синдромдонть, конань мон лемдявлия омбосортонь синдром, эли младший братонь синдром, эли минь мордватонь синдром. Ламодо ламо пингеть минек эрзянь раськесь эри эсь эрзянь масторганть. Теде ёвтнить миненек леень лемтне, велень, эрькень, ошонь. Марятано Рязань, чарькодтяно эрзянь. Марятано Арзамас, чарькодеви Эрзямастор. Ансяк неть оштнэсэ эрицятне течи а содытькак, косот сынст ундоксост, косто саевсть сынст буелемтне, косто саевсть сынсь, ловить эсь пряст рузокс. Нама, нама, ламо пингеть эрзя раськенть снартнить изнямонзо. Хантнэ, князтне, царьтне, большевиктне, коммунисттнэ, демократтнэ ды чечинтнеяк натой а содан, кода сынст лемдямс ней. Снартнесть теемс минек ялакскекс. Келят, сынь старшие, а минь младшие братья. Ёвтнесть, кода кандсть миненек высокую культуру. Монень вана а кемеви. Саемс эрзявань оршамопелезэ ды рузаванть оршамонзо. Кона седе мазый, кона седе сюпав, кона седе культурной. Лиятне нарьгазь молить седеяк васов. Келя, да вы тут червячков в лесу собирали, а мы пришли и научили вас культуре земледелия. Теяк манчема. Минек эрзянь раськенть, те тевсэнть весе процесстнэ ды инструментариесь весе тиринь эрзянь кельсэ. Кунсолотано видьме, сокамс, видемс, изамс, нуемс, пивсэмс, яжамс, ичемс, товт, почт, торгат, каштомо, кши. Теке моро. Мон арсян те моронть эрзятне содасызь Тюшкань шкатнестэ. Ансяк кирдивесь лепщась, ичесь, оршась мордвань мазычис. Пештясь потмо, пештясь потмоёжозонок омбосортонь ды минь мордваттонь младший браттонь ёжо меленть. Пештимизь. Паро а пезэнзэ да а весень. Ней марятано. Да ничего от нас не зависит, да мы маленькие люди, да кто мы такие? Вай-вай-вай. Мезе эно теемс кевкстьсамизь? Мон ёвтан. Ёртомс ве ёнов те синдромонть. Раськесь, ялгат, кода ломань. А кармат эсеть вечкеме, кияк а карми. А кармат арневтеме, покшкавтнеме эсь прянть, кияк а карми. Минь содатано. Эрзянь раськесь ине раське, мазый ды превей. Эрзя раськенть эрямо коензэ, культуразо, кезэрень шкатнестэ истят, кодат Европав састь ансяк кевейксэть комсеце пингетнестэ. Эрзятнень течи валсо меремс Европань неевксэст ды менталитетэст. Эрзятне а вечкить колхозонть, сынь вечксызь эсь улипаронть. Эрзятне а вечксызь прявтнэнь, цартнень, бояртнэнь, начальниктнень. Эрзясь сонсь эстензэ азор. Эрзянь инязорось кочкавкшнось раськеозксо весе раськесэнть. Истямо демократиянть лиятне онсосткак эзть некшне, ды нейгак а неить. Эрзятне вечкить олячи. Сынь анокт стямс кисэзэнзэ ды тюремс. Эрзятне сехте партнеде мастортнэва ушмант. Теде свал содась ды пельсь кирдивиесь. Эрзятне вейкесь сехте важодиця раськетнеде модамасторсонть. Эрзятне путыть покш питне вечкемантень ды видечинтень. Минь течияк, ялгат, Европань ине раське, кода суомитне, угратне, эстнэ. Миненек эряви сынст кондякс, каштанчисэ ваномс эсь раськенть лангс, покшкавтнемс сонзэ, арнемс. Вечкемс эсь раськенть, кемемс эсь раськентень, лездамс эсь раськентень, покшкавтнемс ялгатнень ды а вечкемс ятнэнь. Эрзятне ине раське, ине раське ютксо. Вейкеть вейкетнень ютксо, вейкетнень маласо. Кодаткак минь а мордват, кодаткак минь а младший брат. Ансяк истя. Ялгат, эрязо эрзянь раськесь, улезэ эрзянь масторомок. Вастомазонок.